Балганар аалында ортомох школ зэркэркэлзэн сайхан дух кызыхайн агасты гэрткэн хуусар дачалар. Бэрдэн сэлэг толдырлганар нэмэс нэмэс харахат асалчалар нэ улуғ сийны. Прайзынан автор Шонуза Николай Ачтаев. Хам тэп бутоғыз аның Монреаль горд ирткэн чонар аразында көзгді арылысхан. Тюркологтар база этнографтар ага оға пөзгі балаға пергэнэр. Хакас сирне саблок огон на хостара по школда олонг еда бол фарбанар. Совет сует лунде анн гарнда за алта гостал басада одарган. Аннан шепта за гидеп олар на школда сада за палган. Анда дага туста да пармус алковига. Анн ол тухстар агастан кирткан тухстар ухатан пюсх палчалар пюнге кунде даже предлер миллион гада наверно чичче болар. Исклюзив тупчепс ол тухстар да нанар манып хайрылып чепс. Пазы югречилер чон узнан шурта шоул нанар, анын пасха тухстар нанар алынч альбом дюнып салганар. Ол школының музейінді хайрылалша. Исток тып музейді пасхада шапсақ неман олар пар. Хакас шоның тұнынған тирілері школ тосқынан сыйқтары. Ең өн орын тұзан мұнды елбі қадылыша арылышыларыны пирл пырған. Көп пасқы чердан келген кізілер ташты пырай үйоны, пасқы рай үйоны, емінді пырай ол музейді пұстарының тұғынларын, шағынларын көдечестіп, материал ағылып, и музейді баларға чоқтып кешеміз. Олғанар пұстарыда істерілі тоқысты өткін аралыншалар. Пұлтыры деуларынан пұлғанылы ағаларының ады солызын базып, мұндағы кейіп істемнен. Аның аймақты ешткен өлімі шоқтып чөйімге қозылғанар. Амды олы дек музейді қайралылша.